Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ucapkan alhamdulillahi ala kulli hal. Segala puji bagi Allah dalam semua keadaan. Mohon maaf atas sebab tertentu, sebab teknikal, kita terpaksa dapat mulai kelas kita pagi ini agak terlambat, lebih kurang 25 minit. InsyaAllah nanti kita akan cover semampu yang boleh. Karena pada pagi ini kita akan membahas tentang akidah Imam Asy-Syafi'i, bahagian yang kedua. Atau dengan kata lain, bahagian terakhir. Setelah kita mengetahui pandangan Imam Asy-Syafi'i tentang tauhid, termasuk yang paling utama sekali adalah tentang nama-nama dan sifat-sifat Allah, sebagaimana yang kita jelaskan pada minggu yang lalu, maka pada hari ini insya-Allah kita akan bahas tentang akidah Imam Asy-Syafi'i yang berkaitan dengan takdir. Pandangan Imam Asy-Syafi'i tentang sahabat-sahabat Nabi. Pandangan Imam Asy-Syafi'i tentang iman. Dan terakhir, pandangan Imam Asy-Syafi'i tentang ilmu kalam. 4 pembahasan yang kita akan jelaskan pada pagi ini. Pertama, tentang iman pada takdir. Apa pandangan Imam Asy-Syafi'i? Yang kedua, tentang iman itu sendiri. Iman itu gabungan daripada beberapa perkara. Yang ketiga, bagaimana pandangan Imam Asy-Syafi'i terhadap sahabat-sahabat Nabi. Dan terakhir adalah tentang ilmu kalam, yaitu membahas akidah semata-mata dengan akal, atau banyak masuk unsur-unsur akal dalam memperkatakan tentang akidah. Bagaimana pandangan Imam Asy-Syafi'i? Imam Asy-Syafi'i setuju atau justru sebaliknya, Imam Syafi'i sangat benci dengan ilmu kalam? Pada pagi ini, 4 perkara ini akan kita dedahkan seberapa yang boleh, supaya kita yang bermazhab Syafi'i pada umumnya dalam fiqh, dalam syariat, kita juga ingin tahu macam mana akidah Imam Asy-Syafi'i. Sebab kita bimbang, kita menuduh pihak-pihak yang lain sebagai sesat dengan berbagai-bagai label. Padahal sebenarnya imam kita, Imam Asy-Syafi'i, punya akidah seperti itu. Secara tidak langsung, indirectly, bermakna kita telah menyesatkan Imam Asy-Syafi'i. Okey, kita mula dengan iman pada takdir.
Imam Al-Baihaqi. Imam Al-Baihaqi berkata di dalam kitab Manaqib Asy-Syafi'i. Manaqib Asy-Syafi'i. Bahwa Imam Asy-Syafi'i berkata, sesungguhnya kehendak manusia, sesungguhnya kehendak manusia yang dipanggil dengan masyiatul ibad, itu kehendak manusia adalah kembali kepada Allah. Kehendak manusia adalah kembali kepada Allah. Atau dengan kata lain, kehendak manusia sangat tertakluk dengan kehendak Allah. Dan mereka tidak berkehendak kecuali apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan sekalian alam. Sesungguhnya manusia tidak mencipta amalan mereka sendiri. Bukan. Walaupun kita berbuat, itu sebenarnya menurut kacamata akidah bukan perbuatan kita. Malahan amal perbuatan manusia adalah termasuk di antara makhluk Allah. Perbuatan manusia adalah termasuk makhluk Allah atau ciptaan Allah, bukan ciptaan manusia. Dan sesungguhnya kadar yang baiknya, kadar yang buruknya adalah daripada Allah Azza wa Jalla. Dan sesungguhnya siksaan kubur adalah benar, hak. Azab kubur itu hak. Pertanyaan mukar wa nakir di alam kubur adalah hak. Hak maknanya benar. Kebangkitan atau al-ba'ts itu adalah hak, benar. Hisab, timbang menimbang amalan, hak. Syurga dan neraka adalah hak. Dan lain-lain lagi, segala yang datang daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Demikian statement atau kenyataan Imam Asy-Syafi'i yang berkaitan dengan takdir. Ringkasnya adalah tidak betul dakwaan orang yang mengatakan bahwa apa yang dikehendaki oleh manusia itu adalah kehendak manusia semata-mata. Apa yang dibuat oleh manusia itu adalah perbuatan manusia semata-mata. Tidak ada kaitan dengan kehendak dan ciptaan Allah. Adalah salah. Itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu adalah pandangan golongan Qadariyah. Ini komen daripada Imam Al-Baihaqi. Apa kata Imam Al-Baihaqi tentang Imam Asy-Syafi'i? Kata Imam Al-Baihaqi, Imam Asy-Syafi'i berkata, Qadariyah ialah orang-orang yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka adalah majusi umat ini. Qadariyah majus hadhil ummah. Qadariyah itu adalah majusi umat ini. Semua kita tahu
Majusi adalah golongan yang menyembah api. Hadis riwayat Abu Daud dan Al-Hakim. Mereka mengatakan, apa yang Qadariyah cakap? Sesungguhnya Allah tidak mengetahui maksiat, melainkan setelah wujudnya maksiat itu. Itu pandangan Qadariyah. Maksudnya, apa saja yang dilakukan oleh manusia, Allah tak tahu. Sehingga perbuatan tersebut dilakukan oleh manusia terlebih dahulu. Aduh, pandangan ini cukup berbahaya. Apalagi bila kita bercakap tentang martabat iman kepada takdir. Ustaz dah pernah sebut, martabat iman pada takdir ada 3, ada 4. Sila rujuk buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1 tentang iman pada takdir. Di situ Ustaz ada sebut, iman kepada takdir ada 4 martabat. Martabat pertama namanya ilmu. Ilmu Allah yang maha luas. Martabat kedua barulah kitabah, iaitu tulisan. Allah suruh kalam menulis. Atas arahan Allah. Sebab kalam tanya, apa yang aku akan tulis ya Allah? Lalu Allah Subhanahu wa taala sebut segala perkara-perkara yang akan berlaku. Dan kalam pun menulis. Hasil tulisan kalam inilah yang dipanggil dengan Lauh Mahfuz. Dan penulisan ini terjadi 500 tahun sebelum Allah cipta langit dan bumi. Baru martabat yang ketiga, Al-Khalq, ciptaan Allah. Baru martabat yang keempat, Al-Masyiah, iaitu kehendak Allah. Ingin mendapat penjelasan lanjut? Sila baca buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 1, bab iman kepada takdir. Okey. Kalaulah Allah Subhanahu wa taala tahu segala-galanya berdasarkan ilmunya yang maha luas tentang masa hadapan, lalu dia suruh kalam menulisnya yang kemudian menjadi Lauh Mahfuz yang dijaga oleh malaikat. Lalu dakwaan Qadariyah, Allah kononnya tidak tahu perbuatan manusia, sehingga manusia itu buat dahulu. Ini dah melampau. Itu sebabnya Imam Asy-Syafi'i berkata, sebagaimana perkataan Ahlussunnah wal Jamaah, bahawa Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala-galanya, walaupun perbuatan itu belum dibuat oleh seseorang. Kita tidak tahu bila kita akan mati. Betul tak Allah dah tahu bila kita akan mati? Betul tak kita semalam merancang akan ikut kelas pada pagi ini, kuliah subuh paginya, kuliah jam 10.30. Kita juga tidak menyangka bahwa kuliah pagi ini delay lebih kurang setengah jam. Tapi Allah dah tahu dah. Allah dah tahu dah.
Ustaz sendiri tak tahu. Begitu nampak dalam paparan Ustaz punya komputer, ada pilihan supaya update. Ustaz tekan update, aduh, jadinya terpaksa menunggu lama. Dia bilang, update-nya akan berkali-kali. Alhamdulillah, dengan izin Allah, anak yang selama seminggu balik ke kampung istrinya, Kuala Nerang, balik semalam. Beliau bantu Ustaz, ambil beliau punya komputer, ganti komputer Ustaz. Maka dapatlah kita lakukan setengah jam, walaupun setengah jam terlambat. Maksud Ustaz, semua peristiwa ini Allah dah tahu jauh-jauh dulu. Sebab takdir itu, ini termasuk takdir, sudah ditulis oleh kalam atas arahan Allah. 500 tahun sebelum Allah mencipta langit dan bumi. Ini kan pula Qadariyah kata, Allah tak tahu maksiat yang dilakukan oleh seseorang, kecuali setelah maksiat itu dilakukan. Ini yang dimaksudkan dengan akidah Imam Asy-Syafi'i. Ini namanya akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang tulen. Selain itu, beliau kata syurga itu benar, neraka itu benar, hisab itu benar, soalan kubur itu benar. Oleh sebab itu, siapa yang sampai menafikan atau mengingkari tak ada soal mukar wa nakir, tidak ada azab kubur, boleh membawa kepada kufur. Sebab itu bercanggah dengan akidah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akidah yang menjadi pegangan Imam Asy-Syafi'i. Kita tambah sedikit lagi. Kata Imam Al-Baihaqi lagi, meriwayatkan daripada Ar-Rabi' bin Sulaiman daripada Imam Asy-Syafi'i bahawa beliau membenci salat di belakang Qadari. Orang yang berfahaman Qadariyah seperti tadi, beliau benci. Jangan salat di belakang orang seperti itu. Okey. Ustaz kira kita sudah faham tentang fahaman Imam Asy-Syafi'i dalam bab takdir. Itulah fahaman yang betul sebagaimana fahaman salafus salih. Kita telah perkatakan minggu lalu, kalau salafus salih itu tidak mentakwilkan sifat-sifat Allah, Imam Asy-Syafi'i juga mengatakan sebagaimana salafus salih katakan, artikan saja sifat-sifat Allah itu sebagaimana yang Allah sebut dalam Al-Quran. Kalau Allah katakan bahwa dia mempunyai wajah, dia mempunyai mata, katakan saja Allah memang mempunyai wajah, mata. Kalau Allah katakan dia ada tangan, katakan saja Allah ada tangan. Yang mustahak, jangan samakan tangan Allah dengan tangan makhluk. Titik sampai di situ. Tak perlu ditakwil-takwil. Itu pandangan Asy-Syafi'i. Yang awak kata sesat, orang yang mengatakan begitu, bukankah itu bermakna awak telah menyesatkan Imam Asy-Syafi'i yang fiqhnya awak ikuti? Belajar sedikit. Banyak baca sedikit. Jangan hanya dengar saja cakap tuan guru.
kaji sedikit, compare dengan ceramah-ceramah yang lain yang barangkali lebih kuat hujahnya, lebih kuat dalilnya, lebih kuat buktinya. Ini pandangan Imam Asy-Syafi'i. Okey, sekarang kita berpindah tentang iman pula. Lagi-lagi Rabi berkata, aku mendengar Imam Asy-Syafi'i berkata, iman adalah ucapan dan amal serta i'tiqad dengan hati. Iman adalah ucapan, perbuatan dan i'tiqad dengan hati. I'tiqad maknanya keyakinan dalam hati. Tidakkah kamu melihat firman Allah Azza wa Jalla? Dan Allah tidak menyia-nyiakan imanmu. Allah tidak menyia-nyiakan imanmu. Ayat 143 dari surat Al-Baqarah. Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surat Al-Baqarah ayat 143. Apa dia firman Allah 143 tersebut? Ustaz pastikan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Itu bunyi ayatnya. Yang terjemahannya, dan Allah tidak menyia-nyiakan imanmu. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Kata ulama tafsir, iman di sini adalah salat. Salat kamu. Sebab semua kita tahu pada peringkat awal umat Islam salat menghadap Baitul Maqdis ketika di Mekah, juga ketika di Madinah selama 16 bulan, setahun 4 bulan di Madinah menghadap Masjidil Aqsa. Bila sedang menghadap Masjidil Aqsa ketika berada di Madinah, itu bermakna Nabi dan para sahabat membelakangi Kaabah. Sebab kota Madinah terletak in between di antara Mekah dengan Palestin. Madinah terletak di tengah. Lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah agar Allah robah arah kiblat menghadap ke Masjidil Haram Mekah. Lalu turunlah ayat fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram. Nah, sekarang menghadaplah wajahmu ke Masjidil Haram. Nah, begitu ada perubahan arah kiblat, umat Islam bimbang, jangan-jangan salat mereka setahun lebih itu 16 bulan menghadap ke Masjidil Aqsa menjadi sia-sia. Sempena rasa bimbang itulah maka turun ayat ini. Sesungguhnya Allah tidak menyia-nyiakan imanmu dengan maksud salatmu. Selama 16 bulan itu yang kamu menghadap Masjidil Aqsa tidak sia-sia, tetap Allah terima. Itu maksudnya. Maksudnya mengapa ayat ini dibawa untuk menguatkan pendapat Imam Asy-Syafi'i bahwa iman itu bukan hanya keyakinan hati. Ia hendaklah dilaksanakan dengan anggota. Itu sebabnya Allah gunakan istilah
Allah tidak menyia-nyiakan imanmu, padahal yang Allah maksudkan adalah Allah tidak menyia-nyiakan salatmu. Betul tak? Salat adalah perbuatan? Yes. Itu maksudnya. Yang dimaksudkan dengan iman di sini ialah salatnya. Nah ini Ustaz jelaskan. Salatnya menghadap ke Baitul Maqdis. Tidak sia-sia. Dan salat dinamakan iman. Mengapa salat dinamakan iman? Ialah karena salat terdiri daripada ucapan, amalan, i'tiqad. Lengkap di dalam salat. Ucapan Allahu Akbar, doa iftitah, wajjahtu wajhiya, surat Al-Fatihah, semuanya ucapan. Qiyam, perbuatan. Rukuk, perbuatan. I'tidal, sujud, duduk antara sujud, perbuatan. Dan i'tiqad, iaitu niat. Itu urusan hati. Khusyuk, memahami apa yang kita ucap. Itu adalah i'tiqad. Masya Allah. Itu sebabnya belum sempurna keimanan seseorang kalau hanya ucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Andai kata dia tidak yakini dalam hati hanya Allah Tuhan yang berhak disembah. Sesungguhnya Nabi Muhammad adalah Rasulnya, Rasul terakhir. Tidak ada Rasul lagi setelah baginda. Mesti sematkan dalam hati. Masih lagi belum sempurna. Walaupun dah ucap 2 kalimat syahadat. Walaupun yakin Allah Tuhannya, Muhammad Rasulnya, belum sempurna. Kalau suruhan-suruhan Allah dan Rasul tidak dilaksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Kalau larangan Allah, larangan Rasul masih dia langgar, orang tersebut tidak layak dikatakan mukmin yang sempurna. Nah, kalau begitu Ustaz, mereka lebih layak dipanggil apa? Kafir kah? Tidak. Ulama akidah kata orang tersebut layak dinamakan mukmin fasik, yaitu orang yang beriman yang durhaka terhadap Allah. Dipanggil mukmin maknanya dia still beriman, belum kafir. Jangan kafirkan dia. Ditambah dengan fasik, maknanya durhaka, dia adalah orang beriman yang tidak sempurna imannya. Karena cakap tak serupa bikin. Na'udzubillahi min dzalik. Mungkin orang jenis ini lebih tepat dipanggil munafik, hipokrit. Tapi yang lebih tepat istilah akidah mukmin fasik. Disebut mukmin karena imannya masih ada, belum kafir. Dipanggil fasik karena imannya tidak sempurna. Mudah-mudahan kita tidak termasuk ke dalam golongan itu. Itu sebabnya kita perlu belajar dan belajar. Berapa banyak kita lihat dalam kehidupan sehari-hari. Salat tak tinggal, puasa, zakat, umrah, haji berkali-kali. Masih lagi tidak salat. Masih lagi tidak tutup aurat. Masih lagi rasuah. Na'udzubillah min dzalik. Jangan katakan kafir. Beriman. Tapi jangan dikatakan mereka itu mukmin yang sempurna. No. Itu namanya mukmin fasik. Imam Al-Baihaqi meriwayatkan daripada Ar-Rabi' bin Sulaiman. Apa katanya? Aku mendengar Imam Asy-Syafi'i berkata. Ini kita bila bercakap tentang iman, apa kata Imam Asy-Syafi'i tentang iman?
Iman adalah ucapan dan perbuatan, bertambah dan berkurang. Rupanya iman ini tidak tetap. Iman tidak tetap. Dia boleh naik, dia boleh turun. Malah iman seseorang boleh lenyap, dicabut oleh Allah. Al-Baihaqi meriwayatkan daripada Abu Muhammad Al-Zubairi katanya, seorang lelaki bertanya kepada Imam Asy-Syafi'i, apakah amalan yang paling afdal di sisi Allah? Imam Asy-Syafi'i menjawab, ia adalah sesuatu amalan yang tidak diterima oleh Allah kecuali dengannya. Amal yang paling afdal adalah sesuatu yang amal saleh kita Allah tak terima kecuali dengannya. Lelaki itu bertanya lagi, apa yang Tuan maksudkan dengan sesuatu yang tanpanya amal tidak diterima? Syafi'i menjawab, yaitu iman kepada Allah, yang tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Dialah amalan yang paling tinggi derajatnya, dan dialah amalan yang paling mulia kedudukannya, dan ialah amalan yang paling besar ganjarannya. Allahu Akbar. Amal yang paling utama adalah iman. Itu sebabnya kita sebut berkali-kali. Sebelum salat, sebelum puasa, sebelum zakat, sebelum haji, sebelum umrah, mantapkan dulu 2 kalimah syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah, membawa makna tauhid. Itu sebabnya salatmu, bila tidak ada tauhid, Allah akan tolak. Itu sebabnya salat kita mesti lillahi ta'ala. Jangankan buat syirik besar, syirik kecil pun tak boleh ketika salat. Apa itu syirik kecil? Riak. Itu syirik kecil. Percaya ramalan bomo. Percaya hari-hari tertentu membawa sial. Percaya Rabu terakhir bulan Ramadan, bulan Safar, ada hari yang tidak baik, hari nahas. Semua itu boleh membawa kepada syirik. Itu syirik besar. Jangankan syirik besar, syirik kecil pun tak boleh. Sebab itu bermakna tauhidnya, imannya kepada Allah sudah mula rosak. Demikian juga pelajari Muhammadur Rasulullah, yaitu kita hendaklah beribadat ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yes, itu yang Imam Syafi'i maksudkan. Itu sebabnya mengapa kita belajar akidah. Belajar akidah hendaklah lebih dahulu diberi prioriti, keutamaan sebelum kita belajar yang lain-lain. Itu sebabnya kedudukan salat dia jatuh nomor 2. Puasa, zakat, haji 3, 4, 5. Apa rukun yang pertama? 2 kalimah syahadat. Cuma sayangnya dalam masyarakat, salat, puasa, zakat, haji, bila ditanya apa rukun, syarat dan perkara yang boleh membatalkan, semua boleh jawab. Tapi 2 kalimah syahadat ada berapa rukunnya? La ilaha illallah ada berapa rukun dan syaratnya? Muhammad Rasulullah ada berapa rukunnya? Banyak dari kalangan umat Islam Nusantara yang kabur. Ustaz tidak salahkan orang awam. Karena guru-guru agama, ustaz-ustaz,
lebih dahulukan fiqh, syariat daripada akidah. Lihat buku-buku di mana-mana perpustakaan tentang salat, puasa, zakat, haji bertimbun di karang. Tapi tidak banyak buku-buku membahas tentang akidah. Padahal Rasulullah dalam berdakwah 12 tahun pertama sebelum ada salat, puasa, zakat, haji, akidah dulu ditanam. Sebab kedudukan akidah adalah fondasi, tapak, tempat meletakkan semua amalan. Yes, itu maksud Imam Asy-Syafi'i. Kemudian ditanya lagi oleh sahabat, tidakkah Tuhan khabarkan kepadaku tentang iman? Adakah dia ucapan dan amalan ataukah dia itu ucapan tanpa amalan? Ucap saja dua kalimah syahadat, Tuhanku Allah, atau mesti diikuti dengan perbuatan? Imam Asy-Syafi'i menjawab, iman adalah beramal karena Allah. Sedangkan ucapan pula ialah sebahagian daripada amalan itu. Lelaki itu bertanya lagi, tolong jelaskan lagi kepadaku Tuan, sehingga aku betul-betul memahaminya. Imam Syafi'i menjawab, sesungguhnya iman itu mempunyai beberapa peringkat dan derajat. Sebahagiannya ada yang sempurna, sampai ke tahap sesempurna-sempurnanya. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan ini. Dan ada pula iman yang kurang sampai ke tahap sekurang-kurangnya. Lelaki itu bertanya lagi, adakah iman yang tidak sempurna bertambah dan berkurang? Jawab Imam Asy-Syafi'i, memang benar. Lelaki itu bertanya lagi, apakah dalil terhadap apa yang Tuhan katakan? Ada dalilkah yang mengatakan bahwa iman itu boleh bertambah, boleh berkurang? Imam Asy-Syafi'i menjawab. Coba dengar. Imam Syafi'i ketika ditanya dalil menjawab. Bukan seperti sesetengah ustaz hari ini. Jangan tanya dalil. Padahal bermazhab Syafi'i. Na'udzubillahi min dzalik. Dia kira Islam itu agama miliknya. Islam agama milik Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Rujukannya Quran dan Sunnah. Quran kalamullah, Sunnah kalamur Rasul. Bukan dari otak manusia. Itu bukan dalil. Kita nanti akan sebut. Bila banyak gunakan dalil akal, itulah namanya ilmu kalam. Yang sangat dibenci oleh Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i ditanya, apa dalilnya Tuan? Bahwa iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Imam Syafi'i layan. Bukan menghardik. Bukan membentak. Ikut sajalah cakapku. Ngapa mesti tanya-tanya dalil? Kamu tak percaya aku ke? Syafi'i tak cakap macam itu. Silakan compare. Mana sebenarnya orang yang ikut Syafi'i sebenarnya? Siapa sebenarnya hanya berpura-pura? Syafi'i menjawab, sesungguhnya Allah yang Maha Agung telah mewajibkan iman ke atas semua anggota anak cucu Adam. Lalu dibagi-bagikannya tugas untuk masing-masing anggota. Tidak ada satu anggota pun melainkan diwakilkan kepadanya iman. Berbeza dengan iman yang diwakilkan kepada anggota yang lain. Ini satu kiasan. Memberi isyarat
Buktikan imanmu dengan tindak tandukmu. Sedekah dengan tangan, bukan dengan kaki. Ini kerjanya. Iman dibuktikan oleh kaki, berjalan menuju ke masjid, surau terdekat untuk salat berjamaah. Berjalan pergi mencari rezeki yang halal. Berjalan pergi untuk silaturahmi. Lidah ada tugas tersendiri. Berdakwah, nasihat, amar ma'ruf nahi mungkar. Telinga dengar ayat Quran, dengar majlis ilmu. Mata lihat akan kebesaran Allah. Allahu Akbar. Sudah ikut ke kita apa yang Syafi'i cakap? Tidak membuktikan. Bila kaki tidak digunakan ke tempat yang baik, tapi justru ke tempat maksiat. Lidah yang suka berbohong, memfitnah. Mulut yang selalu dimasukkan makanan minuman yang haram. Tangan yang suka mencuri rasuah. Dengan kadar itu semua, begitulah kadar iman seseorang. Itu maksud Syafi'i. Allahu Akbar. Beruntung sangat bila kita ikut bukan setakat fiqh Syafi'i, tapi iman, akidah Syafi'i. Hadirin dan hadirat, memang masa sepatutnya dah selesai. Biasanya kita berhenti pada jam sekian ini. Tapi Ustaz ada hak untuk ambil masa terlambat tadi. Setengah jam. Untuk membolehkan kita selesaikan akidah Imam Asy-Syafi'i dengan dua lagi perkara, iaitu pandangan Syafi'i tentang sahabat dan pandangan Asy-Syafi'i tentang ilmu kalam. Mohon persetujuannya untuk Ustaz manfaatkan masa kecederaan tadi untuk kita isi dengan ilmu. Okey. Sekarang kita berpindah kepada sahabat-sahabat Nabi. Apakah Syafi'i respect, hormat, sanjung sahabat-sahabat Nabi? Terutama mereka yang telah dijamin masuk syurga dari kalangan Khulafaur Rasyidin? Atau anda termasuk golongan yang benci pada Abu Bakar, Umar, Osman, yang hanya sanjung, respect, hormat Sayyidina Ali? Kalau itu yang terjadi, confirm anda adalah Syiah. Ahlus Sunnah tak macam itu. Al-Baihaqi meriwayatkan daripada Imam Asy-Syafi'i bahwa Imam Asy-Syafi'i telah berkata, Allah tabaraka wa ta'ala telah memuji dan menyanjung sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Al-Quran, juga di dalam Taurat, Injil, dan kelebihan mereka telah pun disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tidak mungkin boleh dicapai oleh orang-orang sesudah mereka. Rasulullah sendiri yang sebut kehebatan sahabat-sahabatnya. Semoga Allah cucuri rahmatnya ke atas mereka, yaitu sahabat-sahabat Nabi. Itu sebabnya ada istilah radhiyallahu anhum. Semoga Allah reda kepada mereka semuanya. Khasnya
Muhajirin dan Ansar. Ada dalil ke Pak Ustaz bahawa Muhajirin dan Ansar, yaitu sahabat-sahabat Nabi, Muhajirin mereka yang bersama Nabi ketika di Mekah, Ansar pengikut setia Nabi ketika di Madinah. Betulkah mereka telah confirm mendapat redha Allah? Ada dalil ke Pak Ustaz? Okey, tanya. Ustaz tidak akan bentak. Ustaz akan jawab ayat 100 dari surat At-Taubah. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum biihsan radhiyallahu anhum wa radu an. Orang-orang dahulu memeluk agama Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Allah reda pada mereka dan mereka juga reda kepada Allah. Siapa yang telah mendapat reda Allah? Berapa golongan? 3. Muhajirin, orang Mekah yang pindah ke Madinah. Kita bukan muhajirin. Walaupun kita berhijrah barangkali dari Singapura ke Kuala Lumpur, dari Kota Baru ke Kuala Lumpur, dari Kuala Lumpur pindah ke Penang, dari Kelantan pindah ke Kedah. Kita bukan muhajirin. Al-muhajirin, ada alif lam ini sama maknanya the muhajirin, the ansar, khas untuk orang Madinah. Walaupun kita penolong agama Allah. Timbul pertanyaan, Pak Ustaz, kita ada peluang ke untuk mendapat redha Allah? Jawaban Ustaz, berpeluang. Asalkan kita bersedia untuk jadi golongan yang ketiga dalam ayat itu, yaitu orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Kita bukan Muhajirin, kita bukan Ansar, tapi kita pengikut Muhajirin dan Ansar dengan baik. Akidah mereka, cara ibadat mereka, akhlak mereka, kita juga akhirnya layak mendapat radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah reda pada kita, kita juga reda kepada Allah. Bukan hanya itu, wa a'adda lahum jannat. Allah sediakan untuk mereka syurga-syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Ini namanya dalil. Dengan dalil baru kita yakin. Bukan cakap-cakap kosong. Oleh sebab itu, Ustaz sangat cenderung kepada akidah salafus salih. Macam mana para sahabat. Begitu juga tabi'in, tabi'in, termasuk Imam Asy-Syafi'i. Orang yang hidup 3 kurun pertama. Yang pernah disanjung oleh Nabi. Sebagai manusia yang terbaik. Khairun nasi qarni, summal ladzina yalunahum, summal ladzina yalunahum. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sezaman denganku, sekurun denganku. Itu sahabat. Kemudian kurun berikutnya yaitu tabi'in. Kemudian kurun berikutnya tabi'in. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal, mereka termasuk golongan 3 kurun pertama. Yang akidah mereka patut kita ikut.
bukan hanya fiqh mereka. Belajarlah sedikit. Jangan terlalu ta'assub dan fanatik tuan guru. Oh, ingin memilih yang lain, silakan. Sebab kita kena dan perlu yakin. Orang-orang yang hidup pada 3 kurun pertama, itulah yang the best, yang terbaik. Contohnya imam kita, Imam Asy-Syafi'i. Semoga Allah cucuri rahmatnya ke atas mereka. Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam juga pernah mengucapkan tahniah kepada mereka, kan mereka telah sampai pada kedudukan yang paling tinggi seperti siddiqin, syuhada, salihin. Allahu akbar. Malah bukan hanya itu. Ustaz buktikan lagi dengan dalil. Anda ingin berada di atas siratal mustaqim? Impossible akan mendapat siratal mustaqim. Andai kata Nabi dimusuhi, andai kata Abu Bakar dimusuhi, andai kata Umar, Osman, Ali dimusuhi, andai kata Imam Asy-Syafi'i dan imam-imam mazhab dimusuhi, tidak diikuti. Karena terlalu fanatik dengan Pak Kiai, Tuan Guru. Hormat boleh, tapi jangan sampai ta'assub, fanatik. Ustaz buktikan. Permohonan kita yang paling banyak seharian. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuk kami jalan yang lurus. Allah Subhanahu wa taala sendiri yang tafsirkan maksud siratal mustaqim adalah ayat berikutnya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat kepada mereka. Kita kabur lagi. Siapa gerangan orang-orang yang Allah telah beri mereka nikmatnya? Justru merekalah yang telah berada di atas jalan yang lurus. Allah tafsirkan lagi ayat itu dengan ayat 69 dari surat An-Nisa. Wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Siapa yang taat pada Allah dan taat pada Rasul, merekalah orang-orang yang telah Allah beri nikmat ke atas mereka, yaitu nabi-nabi, siddiq-siddiq, syuhada, orang yang mati syahid, salihin, dan orang-orang saleh. Wa hasuna ulaika rafiqa. Merekalah sebaik-baik teman di akhirat nanti. Itu sebabnya kata ulama tafsir, golongan yang mendapat siratal mustaqim itu bila mereka dalam hidup mengikuti 4 kelompok ini. Bagi kita umat akhir zaman, nabi-nabi tentu saja ikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-Siddiqin, yang paling popular dapat gelaran As-Siddiq adalah Abu Bakar. Orang pertama dewasa memeluk agama Islam. Asy-Syuhada, orang-orang yang mati syahid. Yang paling utama untuk kita masukkan orang yang mati syahid, Umar, Utsman, Ali. Karena semua mereka dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Baru yang terakhir as-salihin, orang-orang saleh. Termasuklah Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Tidak ikut 4 kelompok ini,
jangan bermimpilah akan dapat siratal mustaqim. Allah sendiri yang jelaskan. Masih tak percaya ke tafsiran Allah sendiri? Ini yang namanya tafsir Quran dengan Quran, yang merupakan tafsir Quran yang paling tinggi kualitinya. Allah yang bikin istilah siratal mustaqim, Allah pula yang explain siapa siratal mustaqim. Jadi sebelum terlambat, ubah cara berfikir kita. Bila belajar, perlu pada dalil. Perlu belajar al-asma'ul husna. Perlu belajar tafsir Al-Quran. Perlu belajar akidah. Akidah perlu belajar sebelum kita belajar salat, puasa, zakat, haji. Begitu urutan pembelajaran dalam Islam. Ini namanya manhaj. Manhaj salafus saleh. Okey. Hadirin dan hadirat, banyak pembahasan tentang sahabat. Tapi cukuplah Ustaz beri isyarat. 4 golongan tadi. Nabi, Siddiq, Syuhada, Salihin. Dari sisi lain, ingat selalu panduan Nabi. Ibda bima bada Allahu bihi. Mulailah olehmu sebagaimana yang Allah mulai. 1, 2, 3, 4. Ustaz buat contoh. Idza qumtum ila shalah faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq ila akhir ayat. Bila kamu akan salat, ambillah uduk dengan membasuh muka dahulu. Kemudian baru tangan hingga ke siku. Kemudian baru sapu kepala. Kemudian baru basuh kaki. Mulailah ketika beruduk sebagaimana yang Allah mulai. Muka dulu. Baru tangan. Baru sapu kepala. Baru kaki. Jangan basuh kaki dulu. Atau jangan tangan dulu baru muka. Tak akan sah. Itu maksud Nabi. Nah, dalam hal ini, ingin berada di atas jalan yang lurus, Allah mulai dengan siapa? Nabiyin. Berikutnya, Siddiqin. Berikutnya, Syuhada. Terakhir, Salihin. Jangan buat tonggang langgang. Fanatik orang-orang saleh. Sampai hadis Nabi pun ditolak. Pandangan Abu Bakar pun dicampak. Perkataan Umar, Osman, Ali pun tidak mau dipercayai. Besar kemungkinan anda akan sesat. Urutan itu. Ini maknanya sabda Nabi. Mulailah oleh kamu sebagaimana yang Allah mulai. Tidak salah ikut orang saleh. Tidak salah. Tapi jangan sampai meletakkan orang saleh mengatasi Nabi, Siddiqin dan Syuhada. Ingat selalu kata-kata Imam Asy-Syafi'i. Jika pendapat aku bercanggah dengan hadis yang sahih, campak olehmu pendapatku ke tembok. Ambil hadis yang sahih. Imam Syafi'i pun menyadari bahwa beliau tidak maksum. Ada kemungkinan salah juga. Lebih-lebih lagi bila bercanggah dengan hadis Nabi. Ambil hadis Nabi, campakkan pendapatku. Begitu sepatutnya sikap kita terhadap guru-guru kita yang jauh di bawah Imam Syafi'i ilmunya. Lalu kita tidak ta'assub sangat. No.
Okey. Terakhir ilmu kalam. Bagi Ustaz sedikit masa, walaupun sebenarnya hanya tinggal 3 minit lagi. Masa kecederaan tadi. Beri Ustaz sedikit masa. Tentang ilmu kalam. Dikeluarkan oleh Al-Harawi daripada Ar-Rabi' bin Sulaiman. Katanya, aku mendengar Imam Asy-Syafi'i berkata, sekiranya seseorang meninggalkan wasiat kepada orang lain agar mengambil manfaat daripada kitab-kitab yang ditinggalkannya. Lalu di antara kitab-kitab tersebut terdapat kitab tentang ilmu kalam. Maka kitab kalam tersebut tidak termasuk di dalam wasiat karena kalam bukan ilmu. Allahu Akbar. Ustaz ada kitab. Banyak. Alhamdulillah. Andai kata dalam kitab yang sekian banyak itu ada kitab yang membahas tentang ilmu kalam. Bercakap tentang Allah berdasarkan akal. Takwil sana, takwil sini. Kata Imam Asy-Syafi'i, bila orang yang mempunyai kitab yang sekian banyak, dia berwasiat, tolong kitab-kitabku ini hadiahkan kepada Masjid Anu yang ada perpustakaan. Hadiahkan atau aku berwasiat kitab-kitabku diserahkan kepada Universiti Anu yang ada perpustakaan besar. Okey. Betul tak wasiat wajib ditunaikan? Wasiat orang meninggal dunia wajib ditunaikan. Tapi kita kata Imam Asy-Syafi'i, andai kata kitab sekian banyak itu ada kitab ilmu kalam, keluarkan. Sebab dia tidak boleh masuk di dalam wasiat. Sebab dia bukan ilmu. Boleh kita bayangkan betapa bencinya Imam Asy-Syafi'i terhadap ilmu kalam. Yang kita kadang-kadang beria-ia sangat. Ingat ya, ilmu kalam maknanya bercakap tentang sifat-sifat Allah berdasarkan akal semata. Atau mendahulukan akal daripada apa yang Allah katakan tentang sifatnya di dalam Al-Quran. Atau sebagaimana disebutkan oleh Nabi dalam hadis sahih. No. Menurut akal saya, tak macam itu. Itu dia ilmu kalam. Takwil sana, takwil sini. Takwil sana, takwil sini. Mereka barangkali ahli sunnah wal jamaah juga. Ada yang tidak mentakwilkan. Ada yang mentakwilkan. Ustaz, bila ditanya, berdasarkan pembacaan Ustaz, keyakinan Ustaz, Ustaz akan cenderung kepada yang tidak ditakwil. Sebab itulah akidah salafus salih dari kalangan para sahabat Nabi. Betul juga pandangan imam kita Imam Asy-Syafi'i rahimahullah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pada prinsipnya Ustaz sudah sebut. Tinggal apa yang belum kita baca, sila baca sendiri. Karena kita kekurangan masa, Ustaz minta izin sampai di sini dulu. Next week, kita akan berpindah pada akidah Imam Ahmad Ibnu Hanbal. Sebagai seorang pakar hadis, dari keempat-empat imam mazhab ini, pakar hadis ini ada Imam Ahmad. Macam mana pula uraian? Macam mana imannya, tauhidnya, pandangan beliau terhadap para sahabat. InsyaAllah next week kita akan jelaskan dengan lebih terperinci.
Kalau tak cukup satu, kita buat seperti biasa 2 kali untuk setiap imam. Dan Ustaz kira pertanyaan sebenarnya banyak. Yang terhimpun pada Ustaz ada 7 pertanyaan. Mohon maaf kalau kita tangguhkan menjawab pertanyaan itu esok insya-Allah. Karena waktu yang kurang mengizinkan. Barangkali pada hari Jumaat ini banyak keperluan kita untuk mengunjungi saudara mara dan lain-lain. Lalu kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berilah kami ampunan-Mu, demikian juga ibu bapa kami, dan cucurilah mereka rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil tentang akidah Imam Asy-Syafi'i, imam yang menjadi idola terutama kami yang berada di Nusantara. Oleh sebab itu, ya Allah, selain kami mengikuti beliau punya pandangan dalam bab fiqh syariat, beri jugalah kami kekuatan untuk memiliki akidah sebagaimana akidah Imam Asy-Syafi'i yang cenderung kepada akidah salafus salih, sebagaimana akidah para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Ya Allah, akhirilah hidup kami dengan akhir yang baik, iman yang kuat, iman yang mantap, amal saleh yang benar, sebagaimana panduan daripada Rasul-Mu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab 2 syarat tersebut adalah menjadi syarat utama supaya amal-amal kami Engkau terima ya Allah, yaitu ikhlas lillah dalam mentauhidkan Engkau, dan yang kedua ikut dalam beribadat panduan yang datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.